Halleluiah. Halleluiah. Haksatna, buaina tampi kawmkalah i Topan i youth camp pen tuzan a tawp zan gual hong zosak ahih manin i Topa minthang henla, vanglian tawntung ta hen. I youth camp i bawl ni dingin ah kei ka awmna ka bukkhup pen suk mahmah in ah, hih paisuak leng kei bang ci ding. Thu khat vei gen bek zong hih bangin natpih ci leng 10 vei bek kigen ding a ciang hih sung teng ni khat ah li vei ta. Bangci peuhmah ding cin kingaihsun, cancel kik mai ding maw? Cia ka kingaihsut laitakin ah mi khat bekin pianthak lawh kha leh bangbang tung ding hitaleh thuak mai ning ci-in ah cancel lo limlim ding. Ka gen theih kei zong giak limlim ding ci-in ah upate kiang gen in ah kipanto in ah tuni in ah khat bek hi lo in ah mi tampite in pianthak lo in ah testimony khitui kia gen man ah Topa minthang ta hen. Tuni in ah ka tawl ka gimna khempeuh a taktakin ci leng zan sial a khuh zan khat ah nai 2 ka ihmut leh tam pen hi ding hi. Sun a ihmu ding ci ihmu man tuan lo tuni dong a. Tuni ciang ihmu ding ka cih leh khuh, khuh kei in ah ihmu thei vet lo. Ka tut ciang khuh lo, ka ihmut ka lup ciang khuh sese kai ve. Tua in zan ni bang a tu ihmu nawn lo in ah tu kawm a ihmu maw, lum nawn vet lo. Tua bang kawm ciang ang phadawm zaw hi in ah hih bang pipi tawh a tawp dong a sermon khempeuh kigen thei, a tawp zan sermon zong kigen thei ding om in ah Topa min phat om ta hen. Zekai dekdek hang in ah zekai lo kei hang ci nuam kai ve. Tua camp ah hong lut lo i tangval pawlkhatte le i nungak pawlkhat ci ni maw? Sawm dektak khawng om in ci in ah tuate bel tawmkhat na upa pian ahih ciang a, a naupan lai vua hih bang a kihih ngei lo ahih ciang a, bangmah khansa lo, kha lam a poimawhna tel vet lo. Tuate ding a zekai tai ve. Ang tuni a hih naupang lo cikcik kemte bel Pasian hehpihna tawh hih bang kem toto leng pen pawlpi a muanhuai mahmah teng hi ding a, ka naupan lai kum 7 khawng ka hih lai a ka pianthak lai phawk kai ve. Khitui kia ziahziah in kam khan nak lawn lua, tua mana tuni dong a tung hing. Zan ni a naupang Kha Siangtho a lawmte ka muh ciang i pawlpi pan Pasian mizat tampi hong piangkhia ding hi ci-in mu ing. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Youth camp kici in ah naupang camp hi zaw maw kai ve, i camping pen maw? A taktakin ah a youth teng pa nuam pha lo. Naupang teng lawp kei in lah kidang zo lo ciang a nupi khat pen, "Sia, nang youth camp ci in ah naupang vive kei, ka tate zong tua cing thei leng paisak nuam hi veng," ci ve. In ah naupangte Kha Siangtho in lawng thei cih pen a tak lianin mu ta hang mate. Tua mah hihte kem toto ding, tu-in bang thu kinak hilh mahmah a nuntakna uh pen bangci dia tun pen bel i gengen a sang dinga om ta uh ei ve. Biakinn ah zong tai nawn lo ding ci amau kiciam khin mang maw? Biakinn ah paupau lo ding, biakinn ah ciamnuih gen lo ding cihte, biakinn ah phunphun lo ding cihte. Hi in ah ka camper te uh an leucin tua bang hih nawn lo hi. Tua bang ahih naupang a om leh camp ah a lut lote hi ding hi. Maw, kilamdang pah lian ahi ve. A nuntakna uh en a ci maw, zoi mahmah ci a, zaw mahmah ta uh, khoh ngeingai in om nawn lo ahi ve. I gen bangbang a sang thei dingin ah Pasian a lungsimte lawng gawp ta hi ci pen ka muh ciang ka lungdam mahmah hi. Hih bangin ah pawlpi mite in i pawlpi naupangte cingin a kemto tek leng Seven Day pawlpi pen a khang mahmah ding hi ken ka um hi. Zomite omna khempeuh Seven Day pawlpi ah hih bangin ah naupang le youth campte bawl to ngiatngiat leng pen i nasepna a thupi penpen dingin ka ngaihsun hi ken. Mithak Adventist hi lote i va lak sawmsawm sangin ah i i khangno i naupangte hoih takin kem to leng pen kimet zaw ding hi, ci pen mu kai ve. Tua manah ei pawlpi mite in nasep ding hau mahmah hi. I khangno i naupangte nu le pate in inn lamah na kep dan ding uh na siam uh tam maw cih ngaihsun kai ve. No sangah amau pen kha lamah sang zaw ta ahih cianga maw. Tua hang ai ve, u Ham kem i bawl masak nop mahmah. Kem bangah kibawl loin revival bangah kipai inah, ni khata khatvei ta bek thu kigen inah, i lungsung a lawngte hang sun tenga vakin na semin bei leuleu. Tua a beisa teng pen lawng kik ding a nakpi takai te a siapan thu gen kik. Zing cianga bei leuleu, nitak bei mang dektak ta ci ciang pai khawm leuleu inah, nakpi taka tuisuah dinga gen kik hak mahmah ai ve. Anga camping cih pen tua dinga kigiat giat ciah nisim naisim kigen ngiapngiap inah, lungsim dang bangmah a tunga a uk pha lote zong maw, kei ut lopi piang tum a cite zong a tawpna ciangah a lawplawp a khitui tam a kia kiang pang mawk ai ve. Kha Siangtho na lawntak ciang maw. Tua hinah nu le pate in inn lamah hoih taka na kep theih ding uh kisam ta ei. Siate le upate in bel ka tavuan uh zo khin ta maw. Inn pan na kep na siam vua le hoih to ding, na siam kei vua le hoih lo ding hi ta mai ve. Tua hinah nu le pate pen i naupang piangthakte a kem thei dinga na ready ding uh, na kipuah ding uh thupa mahmah hi ci pen gen nuam hing. Awle, tua lam gengen inah kei zong lungdam kohna ding tampi nei e, ang upate in ko khin keima tangin ci mai ni maw. Gen nawn kei ning inah a mimal zong koh nop tam mahmah maw. Ang inah upate in gen khin inah tua bang gengen leng naikuang sat pak ziau ding e maw. Inah upate gelin ka gen tang inah nai khat val hun zang ta. Inah tuate ken gen nawn kei ning inah. Tuzana ka gen ding sermon pen i revival tawp zana gen dinga ka koih khat hinah. Bang hiam cihleh Kha Siangtho tawh kisai hinah. Tua tengah gen man lo a dang gen kul zaw khat om ahih maninah, gen man lo ka hih maninah tuni inah tua sermon hong gen ding hing. Campers te dinga bel a piangthak khin ahih cianga kisam lo lo mai thei. A piangthak nai pha lo a om khak vua le amaute ding hin cinah. Tuzana ka gen ding pen camper ahi lote nu le pate ding hi zaw hi. Sermon ding pen, ka thulu ding pen bang hiam cihleh hehpihna kongkhak, ahih kei leh Kha Siangtho paisan cih vai tawh kisai kikum ding hi hang. Kha Siangtho crusade a a tawp zana ka gen sawm hinah gen man lo. Lai Siangtho bulphuh ding simna nei ni. Siampi Laibu a lian 26, a neu 27 pan hong sim ning. Siampi Laibu a lian 26, a neu 27 pan. Tua bang hi napi-in note in keima thu ngai loin, kei na hong Kei na hong dem lai uh leh note ka hong heh ngawh bawl ding a, note khelhna hangin a zah sagih vei-in kong thuhilh ding hi. Note na gil uh kial lua ding ahih manin na tapate uh le na tanute uh sa na ne ding uh hi. Lipkhap huai mahmah hi thu pen. Keimah in mualdawna na biaknate uh susia-in, na paknamtui biakna taute uh phukin, note milim singluang hawmte tungah na luang hawmte uh ka pai ding a, keimah in note kong kih ding a, keimah in na khuapite uh susia-in, na biakna munte uh gamkhing ka suaksak ding a, nomau hong biakna a gimnamtui ka dik kei ding hi. Ka thu na man kei vua leh na gilkual lio ding ahih manah na tapate, na tanute sa nangawn na ne ding uh hi. Ci-in ah kamsangten na gen hi. Hih lian pen Jesu in Luke a lian 23 a neu 19 ah na genkhia hi. Luke a lian 23 a neu 19. Jerusalem khua hong nai semsem a, a khuapi a muh ciangin Jesu in tamlawh a, nopsak tawntung theih nading bang kisam hiam ci-in, tuni-in thei le uh cin maw, ut mahmah ing. Ahi zongin nang na thei kei hi. Na kimkotah na gal in na panmun ding uh hong to-in, hong um cihin, hong neh cihin, hong tung ding hi. Nang le na kulh sungah om mi khempeuh hong sumai ding uh a, a omna ngei munah suang khat zong a om nawn kei ding hi. Tua ciang bang ci? Lai Siangtho mun dang sim kik ni. Luke a lian 13 a neu 35 ah, Jerusalem, Jerusalem aw, kamsangte na that a, Pasian hong sawl kamtaite na denglum hi. Akpi in a kha tawh a note a huai mah bangin ah, na mite ka huai nuam tawntung a, ahi zongin na ut kei hi. Tu-in na innte kinusia cip ding a, Topa min tawh hong pai mipa Pasian in thupha pia ta hen na cih mateng kei nong mu nawn kei ding uh hi, a ci hi. Tuni-a i thulu ding pen Kha Siangtho paisan, ahih kei leh hehpihna kongkhak hi ding hi. Mihingte nuntakna ah hehpihna kongkhak nam thumin tung thei a, nam bangzah hi ta? Campus-te i cih ngeina bang ung in ah, repeat, repeat, a theih nadingah repeat, repeat kai ve vo maw, ka gensa tengteng uh. Dong leu cin thei sitset ding hi naupangte maw. In ah bangteng gen a, zan khatna, zan nihna ci leu cin thei sitset ding hi. Nam thumin mihing nuntakna ah hehpihna kong kikhak thei a, a khatna ah i sih ciang eite dingin hehpihna kong kikhak lian hi. Sih khit ciang bangmah hehpihna om thei nawn lo. I sih lian ciang ei a dingin hehpihna kong kikhak hi. A nihna ah general close of probation ci, tua pen Jesu hong pai ma diakin ah hun nunung taktak ciang, "It is finished," ci dingin ah, a siangthote siangtho tawntung henla, a kihhuaite, a ninte, a gilote gilo tawntung ta hen, kikhel thei nawn lo, manta, a cih hun hong tung ding a, i sih ma-in ah i pianthak nop hang piangthak thei nawn lo ding, i kikhel nop hang kikhel thei nawn lo ding, mihoihte zong gilo thei nawn lo ding, ahi bangbanga paisuak ta ding. Tua hun pen general close of probation ci, hehpihna kongkhak i cih hun hi. Tua hong tung kuan ta hi, tu-in ah i mai miak a om hi. A nihna, a thumna hehpihna kongkhak pen cik ciang tung hiam cih leh, i nuntak lai, i dam lai, tua general close of probation a tun ma, tu mahmah in i nuntak lai-in ah hehpihna kong kikhak thei hi, mimal ah. Kha Siangtho in paisan vingveng thei hi. Tua lian pen tuzan ah ka gen nop hi. A dang nihte gen man lo ding. Nungta an khawng nene lai, kikhawm kikhawm lai napi in Kha Siangtho in paisan vingveng cih a thei lo mi tampi kiom hi. Pasian hehpihna kong ama dia kikhak khin cih thei lo. A nuntak lai-a Pasian a paisan, Kha Siangtho in a paisan mi tampi kiom hi. Tua pen tuzanin ka gen nop mahmah hi. Ute naute, i dam lai ngiatin ah Kha Siangtho in paisan thei hi. Hehpihna kong kikhak vingveng thei. Tua nang tel lo mai thei, thei lo mai thei, thei mai thei. Tua pen tung den hi. Hehpihna kongkhak i cih pen kikhel nuam lai pipi, hun om nawn kei, hun om nawn kei a ci hi lo in ah, Pasian in kikhelna hun ding hong pia, hun hoih hun pha hong pia, pawlpi mite in tua banga i kikhel nadinga a sisian a tuamtuam bawl, bawl, bawl mah taleh, i kin loh ciang, i thudon loh ciang, i leitung ci le sa vaite bek thudon a, kha lam i thudon loh ciang, tua i nuntakna hong tung thei hi cih pen i tel ding kisam hi. Tuzan a ka gen ding pen itna tak tawh hong gen hing, ute naute. Pawlpi mite ka et ciang, pawlkhatte ci ni maw, no kithei ni cin ah, i lawp dan pen bangci dia, puatham lawpna, kha taktak lawnna nei lo mi tampi ki-om lai-in ka mu hi. I pawlpi sung mahmah zong maw, kha taktak lawn dingah kipia phal lo, kipia nuam lo. Pasian in itin a sisian a tuamtuamte bawlto. Pasian Kha Siangtho a lawn theih nadingin Pasian in mun tuamtuam ah hong koih napi in, thukin lo, awlmawh lo i hih tak ciangin ah, a tawpna ciang Kha Siangtho pen beidong in ah, Noah hun lai bangin ah, hihte ka Kha Siangtho tawh ka khoih, ka khoih nawn kei ding hi, a cih hun hong tung ding hi. Tua pen tung thei mawk hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi. Mawhna i cih pen maw, ute naute, khatvei i bawl tungin ah Kha Siangtho in hoih lo hi, dik lo hi ci-in ah guilty feeling hong pia hi ve. Mawhna hong kitheisak. Ang tua in awlmawh lo in ah bawlsuk in ah, a den ciang tua mawhna lian i mai-ah hong om in ah, khatvei nawlkhin tai ciang a, hih pen hoih lo hi a ci Kha Siangtho aw pen strong nawn lo, hat nawn lo ve. Hong hilhte hang hong dam pian ta. A thumna tua mawhna li bawl kik ciang a, gamla tektek, gamla tektek, hong dam tektek in ah, li vei nga vei bang tua mawhna i bawl, i bawl ciang a, mawhna kithei nawn lo, i bawl hang guilty feeling om nawn lo. Suak taktak a bawl ziahziah, i bawl hang i mawh. Theisiam vo maw? Awng semsem nem, dawimangpa zong awng semsem nuam e. Hong hat semsem. Ka dawimangpa kep pen si nai lo hi vaw. A si ka sak lem tho kik zel e. Inah, tua mawhna pen, khatveina pen lipkhap huaisa. Hih peuhmah lang hoih lo hi lo maw cih strong voice, a lianpi a aw hong pai ve. Ang en tua awlmawh lo i hih suk cianga, a zan ciang, a den ciang tua mawhna lian pai kik cianga, aw pen dam ta, strong nawn lo. Hih suk leuleu, thum vei, li vei, nga veina cianga pen aw za nawn lo i cianga, tua mawhna i bawl hanga bangmah kisuantakna nei nawn lo. Aw, tua i cianga Kha Siangtho i lungsim sungah na sem nawn lo ai cianga, mawh nei napi in i mawh lam kitel lo inah, mawh lam kitel lo ci pen piangsak thei nawn lo. Maw, Kha Siangtho in paisan ta, amah na sem nawn lo cihna hi ve. Nungta lai napi in bangbang bawl mah ta le kisuantakna nei nawn lo. Hoih kisa, pha kisa, kei zu dawn keng, zatep keng, ka pianthak kulna bang om ahia, kici ta hi ve. Kha Siangtho in a lawn lohte maw? Ang Kha Siangtho a lawnte pen a mawhna kitel semsem. Mi muh loh ah a mawhna, a sungtham ah a mawhna pen kilang semsem mawk hi. Tua bang na neih kei leh nang pen ngaihsut huai mahmah, kidop huai mahmah ta. Nak pai lo ta. Kha Siangtho tawh kigamla lo ta cih na tel vo. Tu kem sungah zong a mawhna a tel het loh hoih kisa teng lut inah, Kha Siangtho a lawn tak ciangah a mawh pen ding kituh hi ta hi ve. Aw. Tua dinmun pen Kha Siangtho nasep hi. Tua om kei peuhmah leh hoih na kisak hang a hoih het lo hi teh. Hoih kisa mahmah in Jesu hong pai leh a dawn dingte lakah pha lo ding hi ngingei thei nai ve. Bang hang? Amah tawh kizopna nungta nei lo. Kizopna nungta nei lo napi inah hoih taka Pasian a dinga mapang. Maw. Deih ka hih theih teng hih mah taleh mihing hihna ah, muhna ah amah tawh kizom loin kiom thei hi cih pen i tel ding kisam mahmah hi, ute naute. Tua ahihna ah nungta ngeng uh a Kha Siangtho in a paisan kuate om a leh Noah hun lai-a leitung pen a si ma-in hehpihna kong kikhak hi. Pasian in kum 120 ngak in ah, kum 120 tun tak ciang a, a lamdang takin ah ganhing a tuamtuam a kop a kop in ah nidang a mu ngei lote Noah tembaw sungah hong lut kei ta e, hun hong tung ta ih ciang a. Tua pen ci lai at nu in maw, naupangte le numeite na muh ciang a lamdang sa in a lungsim lawng lua. I pu Noah in a gen a man hi dih ve aw, i muh ngei lo sate hong lut ve aw. Tuicin tung takpi hi lo ding maw a ci uh ciang, tua hun lai-a a pastor-te, a scientist-te in guah khat vei zu ngei nai lo. Hua bel a om mawkmawk hi, a lamdangna hi kei ci-in ah hehnem in ah amau zong um ci. Bang hang? A thutak a zak vei khatna na nawlkhin ta ih ciang a, bangzah taka lamdangnate piang taleh tuate lawng zo nawn lo. Tua pen poi mahmah hi ve. A lamdangnate mun khempeuh ah piang ziahziah in i zak hang a i lungsim lawng nawn kei leh kingaihsut huai mahmah ta hi maw. Kingaihsut huai mahmah ta hi. I zak i thu a lamdangnate in hong lawng nawn kei peuhmah le pen ei pen bang dinmun a om ta hiam i cih i kingaihsut ding kul mahmah hi, ute naute. Tua tak ciang a kong kikhak in ah, kong a kikhak khit ciang ni bangzah om lai a, ni sagih guah zu nai lo. Kong bel kikhak khin, nungta lai, a nuntak lai ngek a kong kikhak ahi ve. Kong kikhak khit ciang zong kuaman kan tuan nai lo. Sate khempeuh lut khin ve aw, ahi takpi dam cia kong a kiu khat zong om tuan lo. Pasian in hih Noah te hun lai a mite peuhmah pen kum 7 zong pia lai leng kuaman don lo ding. Kum 120 dang pia lai leng zong kuaman hong kan tuan lo ding ci a theih manin ah ngakngak man om kei ei ci-in ah a zan sagihna pan guah vana le leitung leinuai a khempeuh hong paisak ta in ah tuicin hong tung in ah a vekin si hi. A tangthu thei ang mate. A dam lai ngiatin hehpihna kong kikhak hi tuate. A sih ma in ah. Tua banah kua mu lai hiam i cih ciangin ah, King Saul zong mate, kumpipa zong a nuntak lai ngiatin Kha Siangtho in paisan. King masa pen hi a, David te lian hi a, sathau nilhna zong a ngah, Pasian mizat mahmah khat zong hi. Ahi hang Pasian do den, kiphasak den, Pasian thu sang kipilsak zaw den ahih cianga vei tampi Pasian in bawlphat sawm mah taleh a kiphatsakna mah in puksak zel. A hat lohna mah hat zel e. A hat lohna hat lua ci ni maw? A hat lohna hat lua bang hiam cihleh kiphasak. Nihna duh, kibusak, kilalsak. Midangte bangah mah sim lo. Topan that mang in a ci hang that lo. Vei tampi, vei khat bek zong hi lo, ute naute. A tawpna cianga Pasian Kha Siangtho in paisan. A sih ma in paisan ahi maw? A nungtak lai ngen paisan vingveng. A paisan tak ciang a hawmtangin om lo. Dawimangpa a khuasungah lut. Dawimangpa a khuasungah lut tak cianga a nasep masak penpen bang hiam cihleh Pasian mizat, Pasian sathau nilh pen do pah lian ahi ve. A piangthak lote, kha tawh kidim lote, Pasian zat lote in maw, a na hih na theih nop vua leh Pasian mizat do ding uh hi. Pasian sathau nilh do ding uh hi. Kha Siangtho tawh kidim lo leh Kha Siangtho paisan tawhte in a na hih masak penpen Pasian mizatte do pah lian. David that sawm in zong song a tang David that nuam peuhmah leh chance a khuan zi tam ngah lua. Pasian mi zat khat hi, tu-in a zat nawn lo ang, ken khoih kei ning ci. Ang, King Saul in Pasian mi zat mahmah pen thah sawm den kei, a tawp a tawpna ciang bang ci a, a galkapte khat keng sunlum in ci. Amah le amah kithat ai ve. Maw. A nuntak lai ngeta Kha Siangtho in paisan hi. Ute naute, tuzing tuni in ah kong gen nop in bang hiam cih leh, Judah Iskariot zong a nuntak lai ngiatin Kha Siangtho in paisan. A khantung nung le Jesu i nungzuite le Jesu a paisan lian ciang Kha Siangtho Topa Jesu in ama khut pan withdraw in ah kha nih in hong lut pah hi. Kha nih in hong lut pah hi. Dawimangpa kua sungah lut hi ci ei ve. Maw, a sih ma-in Kha Siangtho in paisan. Khantung nung le Jesu a paisan mateng pen a theih zahzah in Topa zong bawlphat sawm e. Ang amah a lungsim kihong lo a tawpna cianga Kha Siangtho in paisan in ah dawimangpa a kua sungah lut hi. Ute naute, tuzan in ah Lai Siangtho bek hi lo in ah Adventist-te history ah zong Kha Siangtho in a paisan mi tampi na om. Nih le khat hong gen ning. Maw, a mi zat mahmah a tawpna cianga Kha Siangtho a paisan dan lipkhaphuai maw, mahmah khat om hi. Tua in bang hiam cih leh 1844, 1840 to teng in ah singtangpa William Miller a cih khat in Pasian thu sin. A sin a sin leh 1844 October 22 ah Topa Jesu van pan hong kum ding hi ci mawk ahi ve. Amah lah hangsan, lah ki-ap a cia, thu a gen tak ciang mite khempeuh lawng ta. Mite khempeuh in tua om in ah pawl pan hong pusuak ziahziah in a tua om in ah Miller pawl ci in ah Jesu hong dawn ding pai ding dawn sawm ta. Amau pen lawp mahmah ta leh vantung mite khasia uh ei, bang hang? William Miller in a tuat a sin pen bel maw, man mah ta leh tua ni a hong tung ding a cih pen hi lo ahih ciangah van biakbuk a sungah Topa a lut ni hi in ah, hih leitung hong tuak ni hi lo cihte ciangah vantung mite patau in ah a man lohna a hilh dingin kamsang zong hi ci. A kipia mahmah tangval Hazen Foss a cih khat om in ah, tua kiangah Pasian in thu hilh ahi ve. Ka mite a paiman lohna hilh in, hilh in, ci-in vision pia. Tua in zong ngaihsun sun in ah, hi mah ve aw ci. 1844 a tun ma in ah maw, The Great Disappointment a tun ma in ah, hilh in, hilh in ci-in Pasian in sawl ahi ve. A nga ngaihsun sun in ah, mi khempeuh in Topa hong pai ding ci-a kipuahsan laitak a hong pai nai lo ding hi cih tawh kisai thugen peuhmah kuamah hong um kei inteh ci-in maw, gen ngam lo ve. Pasian thu a zak a neih pen nuntakpih ngam lo. Maizum thuak thei lo. Ka maizum leh maizum mai ning. Ka min a dai leh dai mai hen aw. Pasian thu a bing gen ning ei ci ngam lo in ah, zahpih ahi ve. A tawpna ciangah Topa a gen kei mai ning ci. Tua cih manah Topan gen in, na gen kei leh a gen ngam ding kiangah pia ding ka hi. Na light, na tang, na thutak muh pen, kong piak pen gen in, na gen kei leh midang ka pia ding hi ci. A tawpna ciangah Topa, gen kei mai ning a cih suk liantak ciangah a lungsim sungah Kha Siangtho in hong paisan hi cih pen za mawk ahi ve. Kha Siangtho in paisan hi cih zah ciangah tua Kha Siangtho paisan liang ding lah ci-in ah, Topa gen ning, gen ning, a gen nading mi nong piak leh ken gen ning ci kik. A pastor kiangah, pastor aw, tu lai-a ding thu poimawh mahmah Pasian kei hong pia hi, vision hong pia hi, ka gen ding hi, mite hong khopsak in ci-in ah. Tua pastor pen biakinn lian mahmah pastor ahih ciangah hong tangko ziahziah in ah, kai vo, kai vo, William Miller pawlte, Millerite-te khempeuh hong pai un. A khami mahmah tangval Hazen Foss in tu lai-a ding i kisap mahmah eng maw, light, tang, message nei hi, gen ding hi ci-in ah mi khempeuh hong pai ci. Hall lian mahmah ding mah hong pai ve. Hall lian mahmah ding mah hong pai in ah, hih tengah tu in ah Hazen Foss in a gen dan ding khempeuh thei sitset e. In ah, pastor in khai le tuni-in ah tangval Hazen Foss, Kha Siangtho in a zat mahmah khat, tu lai a dinga the present truth maw, tu lai dinga a kisam mahmah message khat nei hi. Tu-in ah a gen dingin sam ni ci-in ah hong dingto. Hi mah ei lawmte, Pasian in tu lai dinga Pasian mite a dinga Pasian hong pai ding tawh kisai-a a kipuahte khempeuhte zak ding thu khat hong pia, vision hong pia hi. Tua vision pen ci-in gen sawm ta. A gen sawm lian leh Pasian ama kiang pan laksak khin ta cih tel lo. Gen ziau ding a kisak leh khat zong thei nawn lo ahi ve. Hih lai-ah tut lai theih napi a din lian cianga khat zong phawk nawn mahmah lo. A lungsim pan Pasian lakkhiatsak ta, midang pia ta. Gen kei ning a cih manin ah maw, Kha Siangtho paisan a lauh man bekah gen ning, gen ning ci kei mah taleh Kha Siangtho in paisan khin. Gen sawm in ah ute naute, ci-in ah khat zong gen ding thei lo ta. Mangbang lua kisa ci gen sawm zel, mi lah tampi pai khin ta, zua gen tawh kibang ta hi ve. Tua pen ci gen sawm in ah khat zong thei nawn hethet lo. A tawpna cianga bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho in hong paisan ta ei ci-in ah tusuk kik hi ci. Mita a mute in Pasian a muakte kikhopna khempeuh tua bang kala kikhopna a lipkhaphuai om lo hi. Gen sawm in gen ding a theih loh tak cianga a mel ah pen sikha mel, ramhuai maw, dawimangpa mel hong lang in ah mipi khempeuh bang ci, ka ci uh lingmang ci ve maw. Ka ci uh lingmang, dawite khat in hong ompih hi leh kilawm ci maw. Mi khempeuh lau mang. Tua kana a lauhuai kikhopna om ngei nai kei ci liau ngai ve. Tua ciang tusuk ziau in ah a thai cianga numei a kiniamkhiat mahmah kum 34 mi bek a cidam het lo khat Ellen Harmon kiangah tua mangmuhna pen Topan na pia na hi nginge. Ellen Harmon in hangsan tak mipi mai a gen lai-in ah Hazen Foss hong na tu hi. A mangngilhsate pen hong thei kik lianlian in ah, kei Pasian hong piak pen hih numei pia ahi ve maw. Gen dinga ka theih loh ka mangngilhsa pen hih nu in hong gen lianlian ve ci-in ah a gen khit cianga inn va pai in, Helen Harmon, nang pen leitungah numei a hampha pen hong kici ding hi. Tua na gen khempeuh kei zong Topan hong pia hi. Ang gen kei ning ka cih khit ciang Topan hong laksak in nang kiangah hong pia hi ci ken taling. Hangsan takin gen zel in, gen zel in ci-in ah a pi hi ci. Tua Hazen Foss pen sawt veipi dam e. A dam sungin khatvei mahmah Khristian ah kimang thei nawn lo. Nuamna khat zong nei nawn lo. Si la si ngam lo. Nuntak la ngam lo. Nunna bangci dia, sia-om takin a maw, buai mahmah in ah a tawp ciangin ah lungkham huai mahmah tawh linggim tak tawh si hi. Bang hang? Pasian in thutak pia e, nuntakpih ngam lo. Aw, maizum pia ciangin ah a tawpna ciang Pasian in paisan hi. Seventh Day Adventist history khat hong gen lai ning. Talented mahmah, suk thugen a siam mahmah, Kha Siangtho in a paisan dan. Adventist pastor khat. Tua pa pen kua hiam cih leh D.M. Canright ahi ve. Hih D.M. Canright pen talented mah, thugen la siam in, debate siam mahmah, administrator hoih mahmah zong hi. Debate siam cih ciang tua hun lai a thugen dan pen debate bekbek a kinial uh ahi ve maw. Bang hang cih leh Adventist pen pawl hong ding thak ahih cianga, bangci dia, doctrine a lamdangpi khat tawh hong ding ahih cianga mite in lamdang sa in ah nial nial e. In ah effort dan uh pen kinial hi mai, debate bekbek. Tua tengah a champion ahi ve hih pa maw. Debate siam mahmah, Pasian thu thei mahmah, nial dan khawng siam mahmah hi ve. A ngah hih pa pen, a nuntak zia pen, a thazawmna pawlkhat om, a hatlohna pawlkhat om. Tua in bang hiam cih leh kiphasak in ah, panmun deih mahmah hi ve pawlpi ah maw. Panmun tuh den. Tua banah kiphasak in ah panmun deih, tua banah bang hiam cih leh popularity maw. Popularity ut mahmah hi ve maw. Minthan ut mahmah. Tua pen a hatlohna hi. Tua teng hangin a tawpna ciang Pasian in paisan ding hi. A tangthu hong gen suksuk leng, kum 19 ahih in ah, Ellen G. White i pasal nasepna, thugenna hangin ah Adventist ah hong lut e. Hong lut tak ciang amah pen talented mahmah ahih ciang a mission a lut pah, pastor na sem Topa in ah, kum 4 khit bek ciang a ordination ngah hi ve. Thugen siam ahih ciang a, min thei ahih ciang a, ordination ah vawt ziau in ordination ngah, pastor ordination ngah ziau pah hi ve. Kum 4 khit ciang. Tua bek hi lo in ah GC Executive Committee member zong hi a, tua bek tham lo in ah Ohio Conference ah conference president zong hi ve. Za lian mahmah, administrator khat, siam mahmah khat hi maw. A nuntakna pen up and down i cihte ve. Ahi vanglak ciang hua pek a kalto in ah, a lungkiat vanglak ciang lah hua pek a kiasuk e. Tua dan a om. Pawlkhatte tawh kibang ding ahi ve maw. Pawlkhatte lawp vanglak, lawp luak kisa, angthadah vanglak le hua pek a, hua pek a om pahpah e. Pawlkhat a bel pongman, lawp lo, lawp lo, lawp lo, lawp lo. Kibangbang. Ang pawlkhatte lawp vanglak le kei in ah, tutung thu a pa bang ci e, tu lai teng lawp kei ve aw ci leng, kikhawm zong kikhawm lo, hua pek ah. Tua dan pian ahi ve hih pa zong maw. Hi in ah, kum tampi a sep khit ciangin ah, mission ah maw, Ellen G. White pen muangmawh. Kamsang hi kenteh ci, muangmawh. Tua muanmawh man a kum khat pen tawp ahi ve, a nasepna pan. A kum kik ciangah ut kik i ngei cing lut kik leuleu in ah, amau zong lal leuleu. Tua hun lai-a i GC ahih kei leh conference te bel thudik sang mate. Tawp in ut hun a la kik, tawp in lut zel. Ei hi peuhmah leng la nawn peuhmah lo dih ven tu lai hun hi leh maw. Amau bel mi zong tawm lai ahi tam thei lo. Ahih kei leh talented luai ciangah it mahmah ahi tam, deihthawh mahmah ahi tam thei lo. Tawp kik in ah, a kum kik ciang lut kik leuleu. Ni khat pen pawl dangte tawh, a pawl min zong ken thei gen kei ning in maw. Pawl dangte pastor tawh mipi 3000 mai-ah debate veve. Debate-na bawl in ah, a ki-debate tak ciangah bang piang hiam cih leh, lel mawk ahi ve tua tung in ah. A thu a bel lel lo, ang a kiphasak ahih ciang Kha Siangtho in zang lo hi ding maw. A paute buai kei in ah, a lel zaw dan a mite in thei mawk in ah. Tua cih tak ciang amah pen maizum lua kisa e, tawp sawm leuleu. Mi a kiphasakte in maw, a hih theih et loh pen maizum pen thuak thei lo. Mi talented ten maw, maizum pen ci thei vet lo. Mi mai-ah mualpho pen ci thei vet lo ahi ve. E talented lo te bel mualpho ngun luai ciangah bangmah thu zon vet lo ve. A kiphasak a talented te pen khatvei mi mai-ah mualpho na minsia peuhmah le maw, sih khawng ut zaw. Tua zah dong a om. Hih pa zong tua bang lian mah hi in ah, a zawh loh tak ciangah gual le laih ciangah pawlpi pan a tawp sawm. Ahi hangin ah conference committee te nakpi takin ah thum tawp kei in, tawp kei in a cih ciangah tawp lo bek hi. Tua khit tak ciang bang hi lai hiam cih leh, 1844 kum in ah hih bang ci ahi ve. Ka pai a, ka tuk a, ka tho kik a, ka pai a, ka tuk a, ka tho kik hi. Hih bang limlim in ka om leh kei tuksuak takpi ning, ci khia hi. Panmun deih mahmah in Mexican Conference, Mexican thei ang mate. I pam mai ve, conference president kiang kiteel in ah, amah kiteel lo ahih ciangin tawp sawm leuleu. Ngaihsun ve ua, conference hihna nihna maw, panmun deih lua e. Cing kisa, siam kisa, mi na teel loh ciangin hehsuak, thangpai, tawp sawm. Kei pa loin bangmah sem thei kei inteh, ci se ve maw. Mi pawlkhat ten kei om kei peuhmah leng hih pawlpi peuhmah bel bangmah piang vet kei teh a cici om ahi ve. Ang kamsang nun bang ci hiam cih leh, kei pa loin pawlpi peuhmah pai thei kei in ci a cite pa loin pawlpi pen Pasian thupha pia zaw ci. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi picen mi khat ah kinga lo, Pasian pawlpi na tawp hang nang sang hoih zaw Topa'n hong pia lel ding hi. Ei thu thu a hi ding hi lo. Kei om kei peuhmah leng hih pawlpi peuhmah Judah zong tua lian ahi ve. Disciple te pen kei om kei peuhmah leng buai mah sinte maw ci ahi ve. Johan en ci. Johan lah leadership a nei het lo, mi gen khempeuh a um ziauziau pa ci. Peter en leuleu, Peter lah gen ding le gen ding lo zong a thei lo, hih bang peuhmah leader tak kei ci. A lawmte khempeuh in a cingtak kuamah mu lo. Kei om kei leng pen hih disciple te pen nak buai sinte maw a ci ci. Ang kamsang nu in Judah om lo in ah Pasian in thupha pia zaw hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi ah zong tua bangmah. Kei om kei peuhmah leng hih pawlpi peuhmah bel ding thei nawn kei inteh a kicite pa loin Pasian pawlpi pen thupha pia zaw a, hoihtakin pai zaw hi ci. Tua in kuamah kiphasak lo ding hi hang maw. Pawlpi pen ei a hi lo, Pasian pawlpi hi. Nang na om loh hang pai veve ding hi a tawp dongin ah. Kamsang nun bang ci hiam cih leh, pawlpi pen tuk dekdek tawh kibang ang tuk lo ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i pawlpi dinmun hi, ute naute. Halleluiah. Tua sungah na om khak pen kampha mahmah hi hang, ute naute. Bangzahtakin zawngkhal mah taleng i captain pa pen Jesu hi a, gun gal hong tun veve ding hi. Halleluiah. Tua hi na, ute naute. Pawlpi pua a om sang pawlpi sunga om pen hoihzaw hamtang hi. Noah a zi pen maw, ngaihsun kai ve. Tua tembaw sungah nak phun sinte maw ci. Ak tawh, bawng tawh, a zun tawh, ganhing khempeuh tawh namsia kei dinga, namsia lua kei, tembaw sungah om nuam kei ci-in a tuaksuk peuhmah leh tui sungah tum vingveng dih ven. A namsiat mahmah hang a pua a om sang a sunga a om pen hoihzaw tam hi. Halleluiah. A namsiat mahmah hang a pua a om sang a sunga a om pen bangci dia, a la him zawk thotho maw. Hoihzaw pek hi. Bangzahtakin namsia mah taleh Pasian pawlpi hi a, namsia lua kei ut keng ci a pua a om sang a sungah om leng pen kihampha sem, kihampha zaw hamtang hi. Bang hang? Pasian pawlpi hi. Tu-in a hat loh hang i mailam tang hi. Zan lam takteh min no kiangah Pasian om a, no kiangah kong pha ding hi hong ci ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i dinmun hi. Halleluiah. Tua pen i theih ding kisam mahmah hi, ute naute. Tua hi-in ah hih pa pen khatvei mipi tampi mai-ah thu gen in maw, gen hoih lua e. Mite in halleluiah, amen, khut beng ziahziah in ah pulpit pan hong tuaksuk ciangah a lawm hoih penpen pa kiangah, Adventist message hang hi kei peuhmah leh bel leitungah a minthang pen pastor hi thei ning ci ve. Cihnopna ah Adventist message, Sabbath tang un, voksa ne kei un cih mi deih lo teng a gen hi kei in ah, mi pastor-te bangin ah Jesu, Jesu cih bekbek gen hi peuhmah leng leitungah minthang pen pastor hi thei ning ci ahi ve. A lawmpan bang ci? Bang hang tua ci na hiam? Hih Adventist message hanga hih ciang a tung hi teh. Hih na paisan hun hun ciang hua pekah, Adventist na hih ma hua pekah pai kik ding hi teh ci-in ah sung mah hi ci. Tua tak ciangin ah kamsangnu in zong sung mah a, leitungah popularity bekbek deih cin a, za deih mahmah, panmun deih mahmah, tua pen hih tenga na nasep hang zong hi. Hih bang ahih manin ah khatvei ni taktak na nuntakna pen khuamial lakah kuama theih loin ni a tum ding hi ci-in na genkhol hi. Tua a genkhol a kipan kum khat lian ciang D.M. Canright in pen Ellen G. White te do, Adventist doctrine a lian tata do in ah pawlpi pan paikhia hi. Ellen G. White in tua ma lian in ah D.M. Canright pen tembaw lianpi khat pana a paikhia lai zan a kibang vision ah mu hi. Tua khit kum khat lian cianga pawlpi pana paikhia. Pawlpi pana paikhiat lian cianga bang hiam cih leh Ellen G. White dona laibu a te ve. Maw, Adventist Renown cin ken a bu zong nei. Hih nu pen dawi hi, dawi bangci a, ramhuai zawl maw? Dawi vei maw? A Pasian a ka cih a muh khempeuh hong zuau vive, mi laibu a lak tawm, a copy tawm hi cin nakpi taka lai at ngiat ngiat, lai at ngiat ngiat in ah khatvei pen ci ama secretary in ah tua banga Ellen G. White dona lai at lian laitakin ah mi khat muh theih loin a tawlah ngak le kilawm ci ve. Pau thei lo in a ci si dektekin hong paukhiat masak pen, amah pen numei hoih, kei pen migilo hi, hong ci khia ci. A do mahmah, Ellen G. White a do laitakin ah zong a lungsim tawngah pen a do pen man lo ci thei hang, pai, bangci dia, nak pai ta luai cia kik thei nawn lo. A kam pana pen amah pen numei hoih hi, Pasian mi, kei pen I'm a lost man, mi mangthang hing ci. Tua khit tak ciang bang om lai hiam cih leh, tua banga Ellen G. White laite a ta a dodo laitakin ah Ellen G. White pen kum 1915 ang si. A sih ni-in va pai hi. Mipi lak pan dingkhia in ah, tuni in ah numei a migi mahmah, kha mi mahmah tan hi hang ci ve. Dawite tawh kipawl hi a cih kim laitakin ah mipi mai pen Pasian mi a zahtak huai mahmah kha mi hi ci den kei. A cih den hang a do pen tawp thei nawn lo. Bang hang? Kha Siangtho in paisan khin, kha ninten luah khin ta. A deih banga om thei nawn lo. A u le nau Adventist-te kiangah Adventist thu pen khatvei zong na paisan mahmah kei un, thuman hi. Kei bel kong lehkik ka sawm hang sau pai lo khin ka hih ciangin ah lehkik thei nawn lo hi. Na paisan kei un ci-in a vaikhak hi, ute naute. Tua tak ciang a tawpna ciang bang tung hiam cih leh tua pa pen Baptist ah va lut in ah, Baptist ah zong panmun mah va deih ahih cianga amau na deih lo. A tawpna cianga biakinn zum pan kia in ah, a do mahmah Adventist Sanitarium ah kikoih in ah, kum nih vilvel si lo dam lo in ah om in ah, a sih ni-in pen a tanu khat le mi nih mi thum bek om ci. Ellen G. White in a genkholh, hih bang ahih manin ah na nuntakna pen khuamial lakah khasiathuai takin a ni a tum ding hi a ci pen tangtung lian hi, ute naute. Kamsangnu in bang ci hiam cih leh, hih tawh kisai in ah aksi banga i paktat mahmah, a tanna hanga i phat i pahtawi mahmah tampite pen khuamial lakah tum dinga, tuate pen ei a dinga i gal hoih penpen hong hi ding uh hi ci. Khatvei ni teh mi tampi tua bang na om khin, Adventist history ah maw, om zel ding. I kidop mahmah kul hi. Kha Siangtho lawn thei a i kiniamkhiat kul hi, ute naute. Tua hi kei leh i dam lai ngiatin Kha Siangtho in hong paisan thei hi. A khua khua in paisan khin e, Noah leitung paisan khin, Sodom le Gomorrah paisan khin, Israel mite zong paisan khin, a mimal zong paisan lah lo. Tua hi-in ah Pasian thu i theih bangbang i nuntakpih kei a, i hatlohna, i thazawmnate sisan nuam lo a, i nuntakpih den leh khatvei ni ciang Topa in hong paisan hun om ding hi, ute naute. I hatlohna, i thazawmna thei tek hang mate. Kan cak lohna, i thazawmna tek thei hang mate. Pawlkhatte leitung ci le sa bekbek, hauhna bekbek, Pawlkhatte popularity bekbek maw? I sum neihte kei leh, i pilnate kei leh, i melhoihnate popularity a zang, Pasian phatna'n zang lo a zat sawm cihte. Leitung bekbek ngaihsun. Pawlkhatte i hatlohna tep le dawnte zong hi ding maw? Hoih lo cih theihna ngun, hidden, hidden, hidden mai, a sima hidden mai. Tua i thazawmna, i hatlohnate i paisan kei leh, tuate hangin Kha Siangtho hong paisan hun om ding hi. Hoih lo cih thei nginge, zu dawndawn, zatang nene, kani khawng peuh teptep maw? Tep le dawn a tuamtuamte hi. Pawlpi in zong deih lo cih theihna ngeng uh. A simthama hihte inah Pasian mi hoih mahmah banga kinei sawm den. Kha Siangtho in tel mahmah hi, ute naute. I hatlohna, i thazawmnate khempeuh i paisan mengmeng kei leh, Kha Siangtho kha sasak ngun luai cianga a tawpna ciang Kha Siangtho hong paisan hun tung ding hi. Ute naute, tua hun hong tung ding hi. A tawpna kong gen nopin bang hiam cih leh, Kha Siangtho in Pasian mite, Israel mite le a khuapi Jerusalem a paisan dan lipkhaphuai mahmah gen ning. Hih atpa pen Flavia Josephus ci-inah, Mizo pau in ko nei ta, Tedim pau pen om nai lo ding maw? Flavia Josephus kutchuak ci-inah. Flavia Josephus pen kua hiam cih leh, Jesu hun lai-a Judahte historian ahi ve. Kamsang nu in zong sang hi, man mah hi ci ahi ve. Kuat mawk ahi ve hih pa lai pen maw? Tua pa in a atna bang hiam cih leh, ni khat pen Vespasian i tapa General Titus inah leitung khempeuh op sawm inah gal hong gun. Gun inah a leitung tampi op khin. Jerusalem op dinga lak dinga hong pai laitakin a ci, a galkapte tawh Jerusalem a tun ma inah Gilbea a cih munah pen khawlpak inah zana Jerusalem pen va ensim ahi ve. Va ensim bangzah taka liam koici lak ding cih a galkapte tawh a sim inah zan kim lai inah va pai inah Jerusalem khuapi a muh tak ciangah pen lamdang salua inah amah lamdanna piang ahi ve. Tua in bang hiam cih leh, hih peuhmah Pasian khuapi hi lo maw, kham khuapi. Hih peuhmah susa leng van Pasian ken ngap ding maw ci mawk ahi ve. Pasian a um lo General Titus Jerusalem a muh cianga lamdang salua. Pasian khuapi lo maw, kham khuapi. Hih peuhmah susa leng bangci peuhmah ding, van Pasian ken ngap ding maw ci inah susia nuam lo, susia lo a lak dan ngaihsun ta ahi ve. Hi inah tua teng pana a cih dan pen bang hiam cih leh, kipia un, kipia un ci inah mi sawl hi. Na kipiak vua leh kuamah hong that lo ding, na khuapi zong hong susiatsak lo ding hi ung, kipia mai un ci inah sawl hi. Ang tua hun laitakah Jerusalem khuapi sungah civil war na om ahi ve. Amaute lakah pawl thum na om uh ci. A khatna Johan i pawl, a nihna Simon i pawl, a thumna Eleazar pawl ci inah amaute lakah terrorist maw, pawl thum na om. Tua pawl thum teng pen kitawngtawng, kithatthat, kithatthat amaute lakah maw. Tua pawl thum pen kingeih lo, kikapkap, kithatthat, kihalsak inn khawng. Mipite in pen bangci dia, tua pawl thumte opna nuai a om pen bel hamsa sa lo ta. Mi tampi in thu ngen ci, Rom mite hong lut inah hong op zaw leh nuam zaw ding hi ci inah Pasian kiangah Rom mite hong lut dinga thu ngen tang hial uh hi ci. Mi tampi in Rom mite kha kipiak ziau pen ut lua e. Pasian pen Rom lamah pang hi, bangzah takin do leng zo lo ding hi hang cihte lai cianginah Rom mite kha kipiak ziau ut ci. Ai hang tua bangah kipiak ut a theih uh cianga tua pawlte in that ziahziah, that ziahziah inah a utte zong gen ngam lo ci. Amau sungah gal om e maw? Hi inah kipia nuam lo ahih cianga a tawpna cianga Titus in a cih dan hehpihna lianpi tawh that nuam nai tuan lo. Hih peuhmah pen umcip dinginah An le tuidawn a neih lo a, a sih dongin khut tawh khoih lo ding, kialpi tungsak ding, sisak mang ding, ken khoih nuam lo Pasian mite hi, ci-in ah khoih lo in ah umcip dingin ah, a kha kha um ding ah, tui nei lo, an nei lo a sihsak sawm ahi ve. Khut tawh khoih lo ding ci. Hong umcip ta. Kha khat kha nih hong sawt toto, hong sawt toto in ah, khua sungah kialpi hong tung ta, nek ding nei nawn lo. Amau le amau kihalsak, a bawltawm kialpi tawh, a umcipna hangah kialpi tawh nek ding nei nawn lo ta maw. Nek ding a neih nawn loh tak ciang gilkial mahmah in a gen dan vua pen, khualaka bawng ek nangawn duh ngawh ta hi ci. Bawng ek keu nangawn maw. Tua bek tham lo ah, a tate an nek lai khawng laksak in ah nute in ne ci, itna om nawn lo. Gilkial lo ta, kuamah khual thei nawn lo, angsung khualna bekbek tawh kidim ta hi. Tua laitakin ah nupi khat, a min zong Mary kici, Flavia Josepha at hi maw, a mit nget ngam uh hi. Nupi khat Mary ci om in ah, tua Mary pen zingsang khat naungek khat nei ahi ve, a nawi tepsak. A gilkial luai cianga naungek a nawi tep lai pen hih bangin ci ta ahi ve. Aw Tawng, tu bang huna nong pian sese naungek piang khempeuh lakah nang pen a kamsia pen naungek hi ci, bang hang hiam cih leh, den mah ciangin ah General Titus le a pawlte hong lut in ah, kote hong that mang ding, nang zong si ding hi teh. Tua ahih kei leh zong hih kial hangin ah si veve ding hi teh. Tua ahih manin ah General Titus le a pawlte hong lut mah leh tua kial in ah hong nek sih ma in ah, "Come on, be thou my food," ci maw. Ka an ah hong pang mai o ci-in ah, a nau nawi tep lai pen a ngawng ah, a tawl ah ngak ci pai. Kipei kei in ah a tawpna ciangah a si. A sih khit ciangah mei a cihsa va em ahi ve. A min zong ngak man lo ci. A khe pan a ne to ta, ama ta. Hih pen na genkhol hi lo hi a, kamsangten mate. Ka thu na man kei leh na gilkial lo ding a, na tanu na tapate na ne ding hi. Jesu in zong na tanu tapate tua lah kipai ding a, na inn pen a hawmin hong nusia ding hi. Nang hong veh lai hun na theih loh manah tua nite hong tung ding hi ci-in tam lawh hi Jesu in. Olive mual pan maw, hong tung lian ta. A kawng ciang dong ne in ah, a gil vah tai ciangah, ka gil a kial kik ciang ka nek ding ci-in ah va sel ahi ve. Tua a tapa a emna gimnam a zak uh ciangah, Judah papi gilkialte ngia bangah gilkialte hong lut ta. Hei, numei, bang ne na hiam, bang sah na hiam? Nong hilh kei leh nang manggo ding hi ung ci lian mawk. Tua Mary in bang ci hiam cih leh, note in pasal hi lo na hi vuam, numei sang meidawi zaw ding maw? Bangmah sa na keng, keima ta lian a tawl ah ka mek a, mei ah ka gawh a, ka ne hi. Na deih vua leh a cian om lai ei ci va la. Tua lak tak ciang amau balsam man kituh mang ta. Tua ni a kipan nu le paten a tate uh ne ta hi ci. Tuni in kei ta, zing ciang nang ta hi ta mawk ahi ve. A tate pen a nek ding cianga man in ah leidenna zang. Jesu in na gen khin hi ven, na tate leidenna zang ni uh teh ci ta hi ve. Jesu le hua peka masang kamsangte na gen pen hong tangtung lianlian ta. Tuni kei ta, zing ciang nang ta hong ci ta hi ve. Na tu ngiapngiap ta. Tua thu pen kulhpua panin ah thu um lo General Titus in a zak cianga a zakna bil pen muangmawh hi, hi thei kei, hi thei kei, ne kenteh mah ni ta. Gal tampi do khin ing. Kial tampi zong palsat khin ing. Tate ne zah dongah kial thei ngei keng. Pasian mite ahih leh ne kenteh na zuau uh hi ci. A hong hilhte a bil zong muang nawn lo hi. A tawpna cianga kipia nuam lo ahih cianga galkapte in a kulh pen susia in ah, kulh sungah hong lut tak ciang vua a muh lian vua a tate uh na ne kei mawk ahi ve. Tua a muh cianga Rom galkapte heh lua hi ta. A thu um lo mite heh zo ahi ve. Maw, amau heh nawn lo, mawh zong ci kithei nawn lo, lipkhapna zong om nawn lo, angsung khualna bekbek tawh na nungta khin, Kha Siangtho in paisan khin. Rom mite galkapte na muh tak ciangah hih bang peuhmah leitungah ci khah ci hi mahmah kei te pen that mang ni ci-in that to ziahziah innte hal to. Tua laitakin ah General Titus in Jerusalem temple a tun tak ciangah Jerusalem temple ah pen ci a diktakin a pen maw, a mun siangtho penpen pen Pasian omna ahi a, siampite zong kum sim lut lo, siampi bupa bek kum khat ah khatvei lut, midang lut leh si ding hi, Pasian omna hi. Alpha Flavius Josephus in bang ci hiam cih leh tua temple ah pen thu um lo galkapte lut ziahziah, pusuak ziahziah in kuamah si lo ci. Bang hang? Pasian thukham zong om nawn lo. Aaron ciangkhut zong om nawn lo, manna zong om nawn lo, Pasian zong om nawn lo ci, kuamah si lo. Pasian in paisan khin. Pasian in paisan khin. Tua tak cianga temple hong tun tak cianga galkapten hal sawm lut ahih cianga Titus in hal kei un, Pasian temple hi ci, van lamah a khut vik to inah van Pasian kiangah, van Pasian aw, hih pen ka deih hanga tung hi lo ahi maw, hong theihpih in ci. Kham zo nawn lo. Temple pen sutsia mang inah a lung a kiciang khempeuh kalkhia mang. A matna gold-te maw, suang manphate deih ahih ciang uh a lam mang inah tua pen Jesu in na gen hi, na inn pen hong nusia dinga lungkhat zong kiciang nawn lo ding hi ci. Halleluiah. Bang hang? Pasian mite a teel hi, thupha piak ngiat hi a, ang Pasian thu na um lo ahih maninah a tapa Jesu pen khenbet un, khenbet un, ka tu ka ta dong a sisan maw ko pua nung na ci ahih maninah tua pen Topa in muh ciang Olive mual pana muh cianga Topa banga lano tungah a tuan ninah i Topa lungkim het lo, lungnuam het lo, kap hi. Aw Jerusalem, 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 ak in a lote ka nuai op bangin op kong sawm hi ve, nang deih lo. Gal in na vel ngum cih dinga na tate lei-ah pai ding cina na innte huamin hong hawmin hong nusia ding hi. Kha Siangtho in hong veh hunte na tel loh manah hih pen hong tung ding hi a cih pen tangtung lianlian ta. Tua teng pana a dam sunsunte mun khempeuh ah hawlkhia ziahziah inah Judah namte maw, leitungah kithehzak mang ta, amau dingah gam cih zong nei thei nawn lo. Kum 1800 le cih bekinah gam bangin hong om kik pan hi. Tua mah teng pen Pasian hamsiatna thuak hi. Adolf Hitler bel mi tampi that hi, Judahte. A Pasian uh deih lo a, a khencipte maw, leitungah damtak hi kei ci mawk ahi ve. That ziahziah hi ta. Tua teng khempeuh mangmuhna hong tangtun nadinga a piang hi, ute naute. Bang hang? An fan lai hun cei hriat lo vang ni cungah lo thleng ang ci. Kha Siangtho in veh e, bawlphat sawm e, a tapa ngiat Topan sawl. Hih a tapa hi ei, go ni ei, cinah na that ci. Amah le amah kigenteh ei ve Topan maw. Kamsangte sawl na that zel, na that a tawpna ciang ka tapa sawl leng zahtak deuh in ceh cin, a tapa sawl le a tapa hi pen a gamluah ding hi, that ni ci, na that mang ahih maninah Topan a khuate haltum mang hi ci Jesu in amah le amah kigenteh ei ve. Jesu tapa lian na sang lo ahih mana Pasian in a veh lai hunte na tel lo. Ute naute, Kha Siangtho i cih pen maw, a denden ang veh lo hi ei. Hong naih diak hun hi om hi ei, ute naute. Hong naih diak hun na tel kei leh maw, tua kheng peuhmah le mu nawn peuhmah lo ding hi teh. Na nuntak lai ngen zong Kha Siangtho paisan vingveng thei hi, ute naute. Hong neh diak hun, hong naih diak hun, hong lawn diak hun om sese hi, ute naute. Tuate na tel kei leh Jesu na kah lawh banginah, aw, hong naih lai hun na tel loh maninah an lak hun la bei ta. Ka mite la gupna ngah nai lo, ci-a Jeremiah kah banginah i Topa tunin kap hi, mi pawlkhat a ding, ute naute. Tua ahih man ute naute, nungta nginge, dam nginge, Kha Siangtho paisan cih pen mi kitam mahmah hi. Kei zong ahi ka tam, kei zong paisan khin ahi tam cih i ngaihsut kul a, ei le ei i kitel kul mahmah hi. Tua in Kha Siangtho in thu hong gen lai-inah puatham lawpna maimai tawh lungkim kei ni, ute naute. Kha Siangtho programte i bawl lai-inah hong naih diak lai-in ah i zot kei leh i nasep peuh paulap maw? I sangkah peuh paulap, i summer class peuh paulap. Hih bang hunte om mawkmawk nawn lo ding hi. Ut mah ta le uh cin kei zong man nawn lo ding. Pasian zong phal lo mai thei. Kha Siangtho hong naih diak hun om se hi. Tua hun i tel kei leh ute naute, poi mahmah ding, i pawlpi ding poi mahmah ding hi. Tua hi-in ah Kha Siangtho hong lawng nuam mahmah hun tengah na kihon kei leh na nuntak lai ngiatin zong paisan thei hi cih pen i tel kul hi. Tuni-in ah hih thu pen warning bek tawh tawpsak nuam lo. Pasian thu sawmna, invitation tawh tawpsak nuam ing. Hih tengah kamsang nu in bang ci hiam cih leh, hih thu pen ka nuntakpih ka deih mahmah hi. Mangpau in Selected Messages Volume 2 ah hih bangin ci ve. God never forsake individual or people until they forsake him. Pasian in mipi ahih kei leh mimal zong amau a paisan mateng paisan ngei lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, kei Pasian hong paisan khin hi mah inteh a cici i om hiam? Pasian thu tu-in ah kong gen nop penpen in Topa'n hong paisan nai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong paisan khin hi peuhmah leh maw, hih biakinn sung sik nuam nawn lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Nang na paisan mateng Pasian hong paisan ngei lo. Kha Siangtho in na lungsim sungah hong gen a, vei tampi na nol, na nol khit bek ciang Kha Siangtho in cihngaihna a theih nawn loh manin a pai pan hi, ute naute. Nang na paisan mateng paisan ngei lo, hong paisan nai lo manin ah lungdam ko ni. Topa, nang paisan nai lo maw? Kei bangmah ci thei lo, lawp la lawp lo. Hua ci memmum mawk in Kha Siangtho lawnna cihte tel keng hi veng aw. Kha Siangtho in paisan ta hi mai ding ve aw, na cih simsim kawmkal ah Topa'n hong paisan nai lo cih pen bang hang ken tel ka hiam cih leh, Kha Siangtho a paisan khinte nuntakna en pak ni tawmcik. King Saul Kha Siangtho a paisan khit ciang bang ci a, nuntak zong nuamsa lo, sih zong ngap lo, cimawh kei, buai kei hi, ute naute. Buai kei hi. Judah Kha Siangtho a paisan khit ciang bang a, a sawt lo-in amah le amah ki-awklum ziau hi. Sawtvei nungta thei lo ve, Kha Siangtho a paisan khinsate. Maw. Tuni-in Kha Siangtho hong paisan loh dan pen Job tangthu pan zong en ni ci leng maw. Tawmvei sung Job pen Satan khut ah Topa'n koih e. Tawmvei sung a koih kalin bang teng tung a, a tate si ziahziah, a gante si ziahziah. Minute tawmvei sungah siatna, siatna bekbek hong tung. Bang hang? Pasian in tawmvei sung Satan khut ah koih hi. Bang hang tuni-in ah mawh nei pipi, tuni dongah hamphatnate, thuphate sanga kamsiatna tuamtuamte hong tung ziahziah lo hiam cih leh, Topa'n hong kepna pen lakhia nai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ki-withdraw nai lo hi. Hih camp ka bawl ni, i bawl ni ding zan i giak ma-in ah tetti, tulai ka tetti a nai penpen pang ning maw. Mizo gam pan nupi khat, nupi ci ding a, nauta nih khawng bek nei, nungak bang lai e maw. Ka theih cian mahmah, ka nau bangah ka nei uh. Lunglei a ka om lai vua bang sang a sem e. Tua nu in ka lawmnu tawh kihoho, a lungkham dan hi lai ve. Kei tulai teng kha khat kha nih bang phat a om nuam vet lo. Ka khuak pen khawl vet lo ci, ka ngaihsutna khawl vet lo, zan milim ka la pai ziahziah, pai ziah. Ka mitsin hang a khawl vet lo na. Nuam kei peuhmah, hih bang peuhmah. Sih ngap zaw, si nuam zaw ing ci ai ve maw. A ci bel dam e, an bel na thei, a lungsim buai maw. Buai kei in, hih bang peuhmah kei Kha Siangtho in paisan khin hi ding hi ci dah mahmah. Si leng vangam tung lo ding cih kitel luai cianga buai kei in mangbang lua, ka lawmnu tawh kihoho in ah. Pastor Thlenga sermon te ngai a cih banga Jesu min tawh thu khawng ka piak ciang tawmvei bel hoihna anga a den mah cianga buai kik zel, buai kik zel. Ka lungsim pen normal nawn lo, normal a om kik theih pen deih peuhmah ing, ni khat bek zong normal a inn a om pen a na kamphat huai lua hi. Kei normal nawn lo, ka lungsim pen buai lua. Pai ziahziah, pai ziahziah, khawl vet lo ci maw. Stress hi a maw khat ahih kei leh a hai ding banga om ta. Pasian thu ngaihsun thei nawn lo, ngaihsun thei lo ci leng lah lau si. Tua bangin si mawk leh vangam tung lo ding cih kitel mahmah, buai mahmah, ihmu thei lo, an zong ne thei lo. Kha khat kha nih bang hi ta. Ka lawmnu'n, Pa aw, hih hehpihhuai mahmah hi ven. Ho ve, hong ci. Man keng hi a, camping ding sermon ka hih ding kul, tuate Mizo gam pek a te. Let them be, phamawh kei. Man keng ci ka hi ve maw. Kei ka pawlpi mite dinga kipia hing, tuate ka paisan khinsa hi ci ka hi ve. A huat lo ding na maw. Tuate tawh buai man lo ci. Tawpna ciang kihoho in ah, kap khawng kap kei, Pa, minute 1 bek na hun pia in, hong ci hi ve. Tua hi leh hong ho ning ei, ci. Ho suk in ah, Pu Thleng, cing kap pah ziahziah hi ve maw. Na thunget ding ken ka lunggulh lua hi, zan lam pan lunggulh anga i hunte kibang lo ahih cianga kong ho hun ding thei lo. Tuni ka status ah na khat ka ak leh Pi Rual in hong comment in ah, comment lian ci e, amau hak lai hi ci, ho pah hing. Hun nong pia thei dia ci, banga ka ci, a buaina teng gen e, minute 1 bek ka cih leh minute 10 khawng sawt. A tawpna cianga thu ngetsak ve, hong ci. Awle, ngen ni ei ci-in ah tawmvei sung thu ngetsak. Ken na mangngilh khin e. A thai cianga lai hong khak. Sia aw, nong thunget zana kipan kei an tampi ne in, limtaka ihmu in, tun bel dam sitset, dam kang ci lo, dam sitset in ka tetti mun khempeuh ah gen ing ci. Halleluiah. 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 Topa nong paisan khin hi a ka up leh, nong thunget lian ciang paisan loh lam ken tel ci. Thu na nget a kipan, na nget khit ma-in ah Kha Siangtho lawnna ka ngah a, Pastor Thlenga in thu ngetsak nuam a leh hong paisan nai kei ci ka lungdam lua in, tua zan a kipan ka buaina khempeuh mang in ah, pungman om pi khempeuh lo in ah, nidang sang lawp zaw in ah, mun khempeuh ah, ka status khempeuh ah Pasian thu gen in ah tetti ka pang hi hong ci. A zing ciang a nu in lai hong khak. Ka tanu, na thungetsak manin ah buai citaka ka buaipih uh ci ngaihna ka theih lo uh. Dam lian mawk hi, lungdam lua ung Pastor aw hong ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua nu zong Kha Siangtho in a paisan khin tawh kibang ai ve. Lungsim bangmah om thei lo, si la si ngam lo, nuntakna la ngam lo. A omdan pen Kha Siangtho paisan tawh kibang mahmah sa kai ve. Ai ang thu ka nget leh Pasian hehpihna tawh na paisan nai lo, Kha Siangtho in lawng thei lai. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ute naute, tuzan in ah nang zong na lungsim buainate kuamah na hilh nop lua, buai nginge zong om thei ding hi teh, piangthak thei keng. Ka pianthak ding ta ciang buai den ing. Mite in Kha Siangtho lawnna ka ngah a ci bang ngah thei keng. Zak bel zak nopsa ang, ka lungsim tuizang taktak kei. Kha Siangtho in paisan ta inteh na ci simsim hiam? Kha Siangtho in paisan nai lo hi. Tuni-in Topa aw hong ciah kik ing. Hong paisan nai lo cih tel ka hih manin ah ka lungsim khempeuh Topa nang kiang ap ing. Hong bawlpha in, ka hatlohna, ka thazawmnate khempeuh paisan nuam takpi ta ing Topa aw. Kha Siangtho hong paisan sangin ah ken ka mawhnate paisan zaw ning tuni-in ah a ci nuam i om hiam? La zong sa nawn lo ding. Tua bang na cih nop takpi vua lang paikhia un tu-in ah. Paikhia un. Kha Siangtho hong paisan nai lo, Topa nong maisak lai thei. Ka thungette hong dawng lai, hong lawng lai thei ci ka theih ciang ka lungdam hi a ci khempeuh hong pai un. Lungsim takpi tawh Pasian phat ding hi hang. Itna tawp nei lo hang it, mong nei lo hang it. Hong paisan mah ta leh zong ente gen ding khat zong nei lo. I cingtak lo lua, don lo lua, kin lo lua ahih manin hong paisan mah leh zong paisan tak lua hi hang. Hi mah ta leh a tawp dongin ah Topa'n hun pha hong pia a, tuni-in ah pawlpi mite kuamah Topa'n hong paisan nai lo. A lungkham mite zong Topa'n hong paisan nai lo cih ken thei ing. Tuni a kipan Topa kei zong kibawlpha taktak ning. Na khempeuh sang nang kong deih zaw hi. Jesu na khempeuh sang nang kong deih zaw hi. Tuni-in ah hong teel kik ing. A ci nuam teng pai un. Topa'n hong lawng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho is moving. Kha Siangtho hong leng hi, ken ka thei hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Topa aw, na tanu mawhna tawh kidim ing. Ka mawhnate hangin na mai-ah hong pai ing Topa. Amen. Leitung deihnate le Topa aw, nang deih lohnate semin ka ngaihsutnate in Topa, nang hong taisan zel in Topa aw, ka pumpi zong nangmah kiangah om zo lo hi. Hong hehpih in Topa. Amen. Ka hihna bang tawh na kiangah hong pai ing Topa. Amen. Ka mawhnate lel lua ka hih manin nangma mai-ah Topa aw hong pai ing, na khe phungah hong kisung ing Topa. Amen. Hong paisan kei in Topa aw. Amen. Midangte kiang na ban mah in kei kiangah zong Topa aw hong om in. Amen. Nong hehpihna hong masak lai in ka Pasian hong taisan kei in. Tuni in Topa, nangmah hong mu zo lo hi. Topa aw, nang hong mu zo keng. Ka mawhna tam lua ahih manin Topa, kei nang hong mu zo keng. Ka pasal dei zong, ka tate tungah hi zong Topa, kei ka inn sungah zong kicing zo keng. Ka cin zawh lohna tampi tawh Topa na pai, na kiangah hong pai ing. Amen. Nisimin Topa siatna in kei hong tuamin hazatna, huaihamna le Topa aw, angsung khualna bekbek tawh kidim ing Topa. Topa aw, mi zong gensa kha zel ing, hihte pan zong kei suakta nuam ing, nangman hong honkhia ing. Halleluiah. Topa nang tawh kilawmta nuam ing, nang tawh om pen Topa nuamsa ing. Amen. Nang nong ompih ciangin Topa aw, na khempeuh ah ka bangkimah kicing hi Topa. Nang na om loh ciangin ka hih theih khat beek om kei Topa aw. Nangman hong ompih in, hong taisan kei in. Nangma gamnuam kong tun dongin Topa hong huh in, hong puah in, ka lungsim vangik khempeuhte le Topa ka mawhna a om khempeuhte nong hehpihna in nong maisak ni uh tin ka Topa Jesu min suangin hehpih hong ngen ing Topa aw. Amen. Halleluiah, halleluiah. Topa nong maisak hen ei. Midang. Oh, Pa Pasian, mawhpi khialpi tengah omte sung pan ka nuntak zong ham pen khang hi, ka mawhna zong tam pen, ka mawhna ka kiseihte kong pulakna dungzui in ah nong ngai, nong maisak zel manin tuni dong tiang nuntak nong kop lai manin lungdam. Na min siangtho kiphat tawntung ta hen. Amen. Ahi zong Pa Pasian, ka mawhkhialnate tam lua lian lua, kei le kei zong kizo thei lo ka hih manin ah nangmah Kha Siangtho mahmah nong puahsuk a, hih ka siapa uh kamsawina tungtawn a ka zak thute sempoh hang le nangmah hangin ah na Kha Siangtho in nong siansuah a leh bek kei a siangtho in ka hih manin nong taisat ma-in na Kha Siangtho nong kilak a ka telseihna hangin ah ka lungsim sung nangmah nong uksuk inla na Kha Siangtho siansuahna hong neisak ta in, ci-in thu ngen ing. Lungdam ung ei. Ka siapa tungtawn a a beisa kal sung le hih kal sunga kote deihsakna tawh a sual zan ti lo a nangma min tawh hong sembawlnate, a ngim a tawlnate sempoh zong Pa Pasian na tawldamsak inla hong soi ka zak thute sempoh ka pawlpi bup a khanlawhna le piansakna nangma Kha Siangtho ka neihna a hoihsak takpi hangin ah ka mawhnate sempoh nangman nong sei nong mu a, nong maisak nai lo om le zong maisak inla, nong maisaksa kong thumsate sempoh Pa Pasian nangma deihna bang hi ta hen, ci-in na khut siangtho sungah Jesu Honpa min siangtho suan lungdam ko in ki-ap ing ei Pa Pasian aw. Amen. Amen. Midang khatvei zong a ki-ap ngei nai lote Topa na sap om hi. Hong paikhia un. Kha Siangtho in paisan khin hi cih pian ka lungsim om a, tuzanah Pasian paisan nai lo cih ka zak ciang ka lungdam hi cihte. Tuni takin ah a beisa hunte in ah mite bangin ah ki-ap thei, khitui luang thei lo in ah om den in, Kha Siangtho hong tai khin ahi tam, hong taisan khin ahi tam maw, ci-a ka ngaihsut laitakin ah, tuni-in siapa in ah a thakin ah Kha Siangtho hong taisan nai lo hi ci hong gen ta zat. Nakpi takin lungdam ing Topa mai-ah, ta ci ka kham hi. Lungdam ing Topa, nangmah mah in ah ka siapa hong zangin Topa, Kha Siangtho hong taisan nai lo hi lam kei le kei kiphawk in Topa, nangmah mah in hong zat ding utin ka Topa Jesu min suan hong ki-ap ing Pa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Midang i om lai hi a, hong pai vingveng un. Kha Siangtho lawn om vua leh, Topa, kei hong paisan nai lo tak pen mah lungdam hi ci a, a ki-ap nai lote ci ni, a diakin ah. Halleluiah. Topa aw, Siapa un thu ngen ciang ka lungsim lawng zel in, Topa, nangmah hoihnate zong tampi tak mu to zel hi mah taleng Topa, ka lungsim tuisuah zo thei lo ahi mah, tua mahmah kei haksatna hi. Ka lungsim hong lawng inla Topa, nangmah hong tuisuahsak ngiat dingin Topa, nangmah hong ki-ap ngei. Nangman Topa, nang lawn kei leh si kei hanciamna tawh bangmah pian theih lo lam zong tel ing ei Topa. Nangmah hong ki-ap ing Topa. Nong taisan loh lam phawk ka hih man nuam mahmah ing Topa. Cingtak lo tak na ta nuntakna nangman nong lawn kei leh, nong puah kei leh, nong lapsang kik kei leh, nong nosuahsak kei leh, kei bangmah hi lo ka hih lam kiphawk in Topa, nangma tung hong ki-ap ing. Nangma deih banga nangman nong zun toh ding lunggulh in le Topa, hong lawng takpi ding na hihnate lungdam ko kong ka Topa Jesu Khrist min suan ki-ap ing Topa Pasian aw. Amen. Amen. Topa nong ngak lai hi. Topa nong it lai hi. Bangzah takin mawhkhia, mawh khin in ah, kha tawh kidim lo in ah buaibuai khin mah ta lecin tuzan Topan hun hong pang pia hi. Mi bangzah pai lai ding, nih le khat bek hun hong lai ni. Zan teng sawt ta. Halleluiah. A vanglian kote Pa Pasian, tuni in ah a thak in ah nang mai-ah ki-apna, nangmah Kha Siangtho lawnna le nangmah Kha Siangtho makaihnate ka nuntakna uh a buppi nangmah tungah ap theihna hun pha khat nong hot kik, nong ngahsak kik manin lungdam kong ko uh hi. Khangnote zong Topa nong lawnsak manin lungdam ung. Pa Pasian aw, nangman ko mihingte in kong taisat masiah uh nang hong taisan ngei lo ding na hih manin zong Topa na tua lungdam kong ko uh hi. Nangmah Kha Siangtho kote tawh a tawntung hong omsak ta in. Mihing ka hih manun ka lungsimte uh zong neu thei in, ka pumpi ci le sate uh zong thanem thei hi. Tua hun ciang Topa nangmah Kha Siangtho mah in kote hong makaih inla, tha hong guan in. Ka lungsim uh a ut hang khat veivei ciang ko le ko kizo lo ka hih manun, Pa Pasian nangmah Kha Siangtho hang tawh gualzawhna, Jesu Khrist hang na khempeuh gualzawhna cihna kammal om mah bangin tua kote nuntakna mun hong lasak ta in. Tua a kipanin Topa Pasian aw, leitung lungsim ngaihsutnate nang tawh hong kigamlasak thei le hong thanemsak theinate khempeuh Pa Pasian, tuate ka lelhnate uh panin Topa nangmah Kha Siangtho ngiat mah in ah tha hong guan inla, kote a tawntungin na Kha Siangtho vinlam hong laksak inla, na Kha Siangtho hong makaihsak ta in. Hong nusia kei ta in Topa Pasian. Na Kha Siangtho le Topa aw, a hehpihna kong kote ko le ko kikhak tawm loin nang zong hong khak kenla Topa, nangmah i hehpihna le tawntung nuntakna suah a lut kim dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Jesu Gumpa min siangtho suan lungdam ko in a thakin ka nuntaknate hong ap ung Pa Pasian. I om lai hia? I om lai le khat bek a ding hun hong lai ding hi hang. Hong pai un. Amen, amen. Halleluiah. Vantung a om kote biak Topa Pasian, leitungah Topa nangman nuntakna nong piak man na tawh lungdam ko. Zi le ta zong nong piak man na tawh lungdam ko ing. Pa Pasian aw, tuni-in ah na mainuai ah Topa, tuni-in ah nangma nusiat ka hih leh Topa, tuni-in ah Topa aw, nangman hehpih in, ka mawh khinnate hong maisak in. Maisak theih lai leh Topa, nangman Topa, kei bek maisak kei la, ka innkuan in zong maisak in. Nong piaksa zi le tate zong Topa nangman sathau hong nilhsak ngiat in. Pa Pasian, nang kiangah Topa, nang tawh kipawl thei a, nang kiangah Topa, nang tawh kipawl ding ko le ka innkuan in kipawlsak in. Ka nu ahi zongin, ka sanggamte zong, ka suahpih, ka laizomte zong, nong piaksa zi le tate tawh Topa aw, Joshua te innkuan bangin Topa ka lungsim buppi tawh nang a zong siam ding, lungsim takpi tawh nang hong bia na tate hong hisak in. San lo vet kei holi zong Topa ka innkuan in Topa a kikhat hong hisak ngiat in. Ka upna uh Topa a diakdiakin Topa hih leitungah ka nuntak lai-in Topa, leitungah vantung bangin a Topa hong ngahsak in a kha. Nangmah i biakinn sungah Topa nuamsa ngiat in a, lungsim takpi tawh nuamsa in, nang biakpiakna nuamsa tawntung innkuante hong hisak in. Lamdang in a Topa na hehpihnate, nangmah mai kong zonnate uh zong Topa kicing kei mah ding hi ung. Ahi zong Topa nangman ah hong sang zel a, thupha nong piak zel a, na sathau nong nilh zel ding Jesu min tawh i thu teng kong ngen kong bek Pa Pasian. Halleluiah. i vekin Pasian kiangah mawhmaisaknate ngenin lungdamte ko ni. Hong paisan nai lo ahih manin ah ki-ap ni, i din kawmin ah a ging lua a ngaih luam lo in ah i hih theih zahzah in Pasian ko ni. Camperte zong Pasian ko kik ni, i vekin ah thungen ni. Halleluiah. Ve tuzan in ah Topa na pawlpi mite na it mahmah. Mi tampite Topa hun pia thei lo, a nasepna hangte in ah pai thei lo. Himah taleh Topa nang hun hoih na pia tuzan in ah Kha Siangtho tawh na paisan nai lo hi ci na theisak man ah Topa ka lungdam uh hi. Tuni in ah lungdamna taktak suahtakna hong pia inla, pawlpi mi bup Topa hong lawng in, hehpihna tawh campers-te bek lo, nu le pate, nungak tangvalte zong lawng inla, Topa nong paisan nai lo, Kha Siangtho hong paisan nai lo, i lungdam mah sing ci-a nangmah kiangah lungdam a ko thei na tanu na tapa leng suaksak ta in. Halleluiah, Topa lungdam. Topa lungdam. Suah thei lo, lo suah thei lo, thu gengen mah le khan lo thei lo cite zong na paisan nai kei a, tuni na lawm hi. Lungdam Topa, lungdam. Topa aw, tuzan in ah na pawlpi mite na it mahmah a, bobang om lo in ah ka vekpi un ah Topa nong lawn kik man ah lungdam in lungdam thu hong ko kik hi ung. Pawlkhatte bel deih bang om thei lo, Kha Siangtho lawmna zong ngah nawn kei ning. Nakpi tak a hanciam hang hi thei vet kei ci-a a lungkhamte zong om hi. Kha Siangtho in paisan ta hi inteh, ka mawhnate hih nawn kei ning, ka hih kikkik, hih kikkik ka hih man ah gamlapi ah Kha Siangtho om ta hi inteh ci-a a lungkham mahmahte zong ki-om hi. Himah taleh Topa na thu pan na mizat mahmah kamsangnu tungtawn in ah mite na paisan mateng nang paisan ngei lo cih ka zak uh ciang Topa ka lungdam uh hi. Na Kha Siangtho in pawlpi hong paisan nai lo, zawngkhal mahmah ta le ung Topa aw, hong paisan nai lo man ah ka lungdam uh hi. Mi kim hong lawng kik ta in tuzan ah Topa aw, na lawnna thak innkuan sim ah ka kisam uh hi. Ka tate hong lawng inla, nu le pate hong lawng inla, ka khangnote hong lawng kik ta in. Topa aw, pawlpi a kim a nang kiangah bangmah hi thei nei lo in ah kong kisurrender uh hi Topa aw. Ka hih bangbang sang in. Na pawlpi mite zang in ah Topa aw, ka gitlohnate kei maisak in ah, ki-it diamdiam in ah, na kha, na kha, vantung, vantung kha lam bek ngaihsun thei dingin Topa thupha hong pia ta in. Ka nisim nasep sawlbawlte bel Topa ka nuntak ding ahih manin a kisam hi. Tua sangah thupi zaw hih leitungah nang a ding a nungta ding ka om uh hi cihte Topa hong phawksak ta in. Tuni a kipan ka mawhnate uh kimaisak, ki-it diamdiam in ah, ka hih theih zah nang a dingah a pang na tanu na tapate hong suaksak ta in. Hih tengah suan ding bangmah nei lo Topa, Jesu sisan bek hanga Pa kiangah, Pa aw, ka sisan, ka sisan, hun pia lai in, hun pia lai in, hua nu, hua pa, hun pia lai in, ci-a ngetsak mana, tu zana hun, hun pha ka ngah uh cih lam ka tel uh hi Topa aw. Jesu sisan lo buangsuan ding nei kei ung. Tua bek mah ka lunggulh hi Topa. Tua teng Topa, ka mang ding ciang zong, ka paikhial ding ciang zong, na sisan, na pawm, na liammate hong musak kikkik ta in Topa aw. Topa Jesu min tawh ka ngen hi Pa Pasian aw. Amen, amen, halleluiah, halleluiah, halleluiah.